Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Riki Dinugraha, biasa panggil Riki, asal Bekasi, dengan NIM 2105012314038. Pada video kali ini saya ingin melanjutkan lanjutan dari video yang sebelumnya. Pada video sebelumnya telah dilakukan pembuatan objek yang telah diperintahkan. Namun pada video sebelumnya saya lupa memberi warna, dan tadi sebelum saya tag video ini objeknya sudah saya beri warna. Pada video kali ini saya ingin membuat bagian drawing dari objek ini. Ini kita load dulu etiketnya. Udah, kita oke. Kalau sudah begini, kita ke drawing parts. Ini jangan lupa dirubah jadi mmgs. Ini kita view palette. Kita buka file yang tadi kita udah buat di awal, file partnya. Kalau udah, kita masukin langsung view point of view yang pengen kita masukin. Ini kita tarik aja. Ini ke bagian sini. Ini ke bagian sini kayaknya cukup. Kalau udah, ini sekarang kita masukin yang buat isometrik dan warna. Oke, kalau udah, kita bikin smart dimension dari sini ke sini itu pakai 64. Terus dari bagian sini ke bagian sini 42. Bagian 42. Terus di sini kita bikin center line. Terus sama ini center line udah. Ini center mark buat di bagian sini. Ini tarik gak bisa. Oke. Ini center mark. Kita bikin center line. Tarik. Oke. Nah, kita tarik sampai sini. Oke. Udah. Bikin smart dimension lagi. Buat di bagian sini. Ini sama sini. Tarik. Ini 16. Buat bagian sini ke bagian sini itu 20 dan bagian mana ya?
Nah, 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 nah. Oke. Pada bagian ini udah selesai, lanjut ke bagian yang di sini. Oh, dulu. Nah, ini kan sini ada hidden line, kita pakai ini. Terus kita bikin center line. Oke, ini udah. Ini smart dimension. Itu 64. Bagian sini, bagian sini itu kan bikin dari bagian enggak, bukan. Ini bikin setara. Terus ini bikin dari sini ke bagian. Oh, berarti kita bikin center mark dulu. Oke, udah. Terus lanjut ke bagian sini. Nah, coba kita bikin smart dimension buat bagian sini. Tarik dikit aja bagian sini. Oke, udah. Terus kita bikin bagian sini sama bagian sini. Tarik ke bagian sini. Oke. Terus bagian sini sama bagian sini tarik. Udah, bagian sini udah selesai. Pindah ke bagian yang ini. Sorry. Terus kita bikin center line dulu. Buat center line, buat center line. Nah. Center line. Udah ada center line. Lalu kalau udah selesai center line kita bikin
mention dulu. Bagian enggak bikin smart dimension dari sini. Oke, selesai ya. Udah selesai untuk pembuatan drawing pada penugasan tugas penugasan lab session SolidWorks. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.